Hello everyone and welcome back. So last time what we have discussed? We have discussed with our new chapter number 7. Riya's train got late. રિયાની ટ્રેન કેમ લેટ થઈ હતી આપણને બધાને એના પ્રોબેબલ રીઝન્સ ખબર છે, રાઈટ? સો રિયાસ ટ્રેન ગોટ લેટ ફ્રોમ વડોદરા સ્ટેશને રિયાની ટ્રેન 2 hours એમનેમ સ્ટોપ થઈ હતી. હવે એના પોસિબલ રીઝન્સ આપણે ભણી લીધા હતા કે મે બી વડોદરાથી મુંબઈનો રેલવે ટ્રેક રિપેરિંગમાં હોઈ શકે, ઓર મે બી કોઈ એક્સિડન્ટ થયેલો છે, ઓર મે બી રિયાની ટ્રેનને ગ્રીન સિગ્નલ મળ્યું નથી. ઓકે, and then at 7 o'clock again train got started its journey. Okay, so let's see what we are going to understand today. So at 7 a.m. the train started its journey. It was morning, atmosphere was very beautiful outside. So it was a morning time and atmosphere is beautiful outside. So let's see what we are going to understand today. Today we are going to discuss page number 51. Okay, our train was passing level crossing where people were waiting on both the sides of crossing for the train to pass. એટલે કે ઇન ગુજરાતીમાં બોલું તો રેલવે ફાટક. ઓકે, ફાટક બંધ થાય છે. કેમ બંધ થાય છે? કે જ્યારે ત્યાંથી ટ્રેન પાસ થવાની હોય છે ત્યારે રોડને બ્લોક કરવામાં આવે છે વિથ ધ હેલ્પ ઓફ ધીસ બાર. યુ કેન સી ઇન ધ picture. Okay, so with the help of the bar you can see that the road is getting blocked. Okay, because train is going to pass from that area. So where people were waiting on both the sides of the crossing for the train to pass. એટલે કે ફાટકની બંને બાજુ લોકો વેઇટ કરતા હતા કે ટ્રેન જ્યારે અહીંથી પાસ થાય અને અમે પાછું જે ફાટક છે એ ખુલે અને અમે પાસ થઈ શકીએ. There, buses, cars, auto rickshaws, cycles, scooter and goods trucks, etc. vehicles were waiting. એટલે કયા કયા વ્હીકલ્સ ત્યાં હતા? બસીસ હતી, કાર્સ હતી, ઓટો રિક્ષાસ, સાયકલ, સ્કૂટર અને સામાન લઈ જતો ટ્રક. આવા બધા વ્હીકલ્સ ફાટકની બંને બાજુ એટલે કે લેવલ ક્રોસિંગની બંને બાજુ વેઇટ કરતા હતા. સમ પીપલ ડીડ નોટ સ્વિચ ઓફ ધ એન્જિન ઓફ ધેર વ્હીકલ. એટલે કે અમુક લોકોએ પોતાના વ્હીકલના એન્જિનને બંધ નહોતા કર્યા. ઓકે, એટલે કે એમનું વ્હીકલ ચાલુ ને ચાલુ હતું. ડ્યુ ટુ ધીસ દેર વોઝ લોટ ઓફ સ્મોક એન્ડ નોઇઝ ઇન ધ એટમોસ્ફિયર. આના લીધે એટમોસ્ફિયરમાં ઘણો બધો ધુમાડો અને નોઇઝ આવતી હતી. સમ પીપલ વેર ક્રોસિંગ બિલો ધ બાર ઓફ ધ લેવલ ક્રોસિંગ એન્ડ સ્ટૂડ નિયર ઇટ. હાઉ ડેન્જરસ ઇટ ઇઝ. એટલે કે અમુક લોકો બારને ક્રોસ કરીને, નીચેથી ક્રોસ કરીને રેલવે ટ્રેકની એકદમ નજીક ઊભા હતા અને એ એકદમ ડેન્જરસ છે. જ્યારે પણ ફાટક બંધ થાય છે ત્યારે કોઈએ ફાટકની નીચેથી જવું જોઈએ નહીં. એટલી બધી ઉતાવળ રાખવાની કંઈ જરૂર નથી. મે બી અચાનક ટ્રેન આવી ગઈ તો એક્સિડન્ટ થઈ શકે છે. ઓકે, પણ લોકો સમજતા નથી. પીપલ આર નોટ અન્ડરસ્ટેન્ડિંગ એનીથિંગ દેટ હાઉ ઇટ ઇઝ ડેન્જરસ. ઓકે, સો સમ પીપલ વેર going below the cross and they were standing near the track and it is very we can say dangerous. At the same time our train crossed another train. એટલે કે એ જ ટાઈમે એમની ટ્રેનની પાસેથી બીજી ટ્રેન સામેથી આવતી હતી અને ક્રોસ થઈ. જસ્ટ લાઈક આ આપણી ટ્રેન છે અને સામેથી બીજી ટ્રેન આવે છે, તો એવી રીતે ક્રોસ થયું. હિમક્ષ એન્ડ આઈ ટ્રાઈડ ટુ કાઉન્ટ ધ કેરિયેજીસ of one such train, but both trains were going very fast, so we could not count the carriages. અમે શું ટ્રાય કરી કે ચલો આપણે ટ્રેનના ડબ્બા કાઉન્ટ કરીએ. આપણે પણ ઘણી વખત જ્યારે ટ્રેનમાં ટ્રાવેલ કરીએ છીએ ત્યારે આપણે આવું કરીએ છીએ કે બાજુમાંથી કોઈ ટ્રેન પાસ થતી હોય, સામેથી કે પાછળથી કે બાજુમાંથી, તો આપણે શું કરીએ છીએ? ડબ્બા કાઉન્ટ કરીએ છીએ. તો સેમ થિંગ વોઝ ડન બાય હુમ? બાય હિમક્ષ એન્ડ રિયા, બટ they failed to do because train was moving very fast. તો એ કરી શક્યા નહીં. આર યુ ગેટિંગ everyone? Yes or no? Yes, are you getting or not? Fine. So let's see what happens next. Did you ever pass from railway crossing? If yes, think and write the situation you faced when the railway crossing was closed and when it is opened. So તમે કોઈ દિવસ રેલવે ક્રોસિંગ ક્રોસ કર્યો છે? તો તમે કયો કેવી સિચ્યુએશન હોય છે જ્યારે એ ક્લોઝ હોય છે ત્યારે અને એ ઓપન થાય છે ત્યારે. યસ,
When it is closed, people on both sides are waiting to reopen it. એટલે કે જ્યારે પણ લેવલ ક્રોસિંગ ઓર રેલવે ક્રોસિંગ જ્યારે બંધ હોય છે ત્યારે લોકો બંને બાજુ જે ઊભા હોય છે એ વેઇટ કરે છે કે ક્યારે એ ખુલે. When it had happened, all were rushing to cross the crossing. So whenever the railway crossing opens, people will be in hurry to cross the rail tracks. What did Riya see at the crossing? Okay, રિયાએ ક્રોસિંગના ટાઈમે શું જોયું? Riya saw that people were waiting on both the side to cross the crossing. Okay, so what did Riya have seen? That people are waiting on both the side to cross the crossing. Many people are passing under the bar by keeping life in danger. So she also saw that many people were passing under the બાર એટલે કે ફાટકની નીચેથી પાસ થતા હતા અને પોતાની લાઈફને ડેન્જરમાં રાખતા હતા. Give special instruction to students about rules of railway crossing. Moreover, the what care should be taken at railway crossing, traffic safety and duties. So whenever we are at railway crossing, we should be in a line. Okay, we should not make any hurry to cross the level crossing or railway crossing. એટલે રેલવે ક્રોસિંગને ક્રોસ કરવા માટે કોઈ પણ ઉતાવળ કરવી જોઈએ નહીં. વી શુડ નોટ પાસ અંડર ધ બાર. ઓકે, જે રેલવે ફાટક હોય છે એની નીચેથી પાસ થવાની ટ્રાય કરવાની નહીં. ઓકે, નેક્સ્ટ ઇઝ વોટ વી શુડ કીપ અવર એન્જિન ઓફ. ઓકે, એટલે આપણે સ્કૂટરનું કે કોઈ પણ વ્હીકલનું એન્જિન ઓફ રાખવાનું. જો ચાલુ રાખો તો શું થાય છે? સ્મોક એમાંથી રિલીઝ થાય છે અને એટમોસ્ફિયરને હાર્મ કરે છે. સેકન્ડ થિંગ ઇઝ વોટ? નોઇઝ ઇઝ કમિંગ ફ્રોમ ધ engine, so it makes the atmosphere disturbance, right? So these kind of things we should keep in our mind, that we should not cross the bar. Okay, so we should wait for the train to go, and then whenever the bar is getting open, જ્યારે પણ ફાટક ઓપન થાય ત્યારે આપણે ક્રોસ કરવું જોઈએ. And that too we should cross very slowly and quietly, not in hurry. Okay, so at every railway crossing there is a light signals are there. Means red shows what you have to stop and yellow shows what you can move. Okay, so whenever it is about to get close, જ્યારે પણ રેલવે ફાટક ક્લોઝ થવાનું હોય ને તમારે ત્યાંથી પાસ થવાનું હોય, you should not hurry. Okay, in fact, instead of that you should stop at the place where the railway crossing is get closed. Okay, so we should not be hurry to cross over the railway crossing before it is getting closed. So whenever it is getting open, we should move very quietly. Okay, so these are the things we should follow at railway crossing. Now later I was sitting near the window with my eyes closed. Suddenly the sound of the moving train changed. Could. So જે ટ્રેનનો અવાજ આવતો હતો અને અચાનક ટ્રેનનો મૂવિંગ ટ્રેનનો અવાજ ચેન્જ થઈ ગયો. I opened my eyes. Guess what I saw? My train was crossing over a big river on a very long bridge. એટલે કે મારી ટ્રેન છે એ રિવર ઉપરથી પાસ થતી હતી અને એ મોટા બ્રિજ ઉપર મારી ટ્રેન, લાંબા બ્રિજ ઉપર મારી ટ્રેન ચાલતી હતી. My train was crossing over a big river on a very long bridge. Mother said it is bridge of Narmada river. Okay, so it is the biggest river of our Gujarat, Narmada. Okay, and the bridge was on which river? Narmada river. This is the biggest river of Gujarat. Its water is given to far away areas through canal. So in our Surendranagar also we are getting the Narmada water, the water of Narmada river, with the help of Sardar Sarovar Narmada canal. Okay, so with the help of canal we are getting the Narmada water, not only in our Surendranagar but in many areas of our Gujarat. Okay, so that river is coming from Madhya Pradesh. Okay, and it enters in our Narmada district of our Gujarat, and from that district with the help of canal it is spread, or we can say it is passed to many far away areas of our Gujarat. એટલે કે નર્મદા ડિસ્ટ્રિક્ટથી ઘણા બધા એરિયાસ એવા દૂર એરિયાસ છે જ્યાં નર્મદાનું પાણી ટ્રાન્સપોર્ટ થાય છે. ઓકે, સેન્ડ થાય છે with the help of what? Canal system. After a while, another two bridges were seen. Small vehicles were passing through it. Father said, the first bridge is called Golden Bridge. Okay, તો ટ્રેનમાંથી તે બે બ્રિજ દેખાતા હતા. એમાં ફર્સ્ટ બ્રિજમાં સ્મોલ વ્હીકલ્સ પાસ થતા હતા and father told that it is a golden bridge. It is a very old and strong bridge. એટલે કે આ ઘણો ઓલ્ડ અને સ્ટ્રોંગ બ્રિજ છે.
The another bridge beside it is built over a river નર્મદા અને બંને બ્રિજ છે એ નર્મદા રિવર ઉપર બનાવવામાં આવ્યા છે. It is known as biggest cable bridge of India. Now before yes this bridge just recently આ બ્રિજનું ઉદ્ઘાટન થયેલું છે. ઓકે, so that is called cable bridge of India, biggest cable bridge of India, which in which many big vehicles are also can pass. અને ગોલ્ડન બ્રિજમાં નાના નાના વ્હીકલ્સ તમને વધારે જોવા મળશે. ઓકે, દેટ આર પાસિંગ બિટવીન અંકલેશ્વર એન્ડ ભરૂચ. Though it is summer, the river was full of water. Some fishermen were seen spreading the net, sailing in their boat. The bridge was long, so we enjoyed watching surroundings. ઓકે, સમર ટાઈમ હતો તો પણ નર્મદા રિવરમાં ઘણું બધું પાણી હતું અને ત્યાં ફિશરમેન્સ they were spreading their nets and sailing their boat, and they were catching the fish. Okay, and as the bridge was very long, so we have enjoyed watching surrounding things. Father said our train passed through the bridges of Sabarmati, that is Sabarmati river in Ahmedabad, Vatrak, Mahisagar, Vishwamitri and Vadodara, while you both were sleeping. એટલે કે ફાધરે શું કીધું કે તમે જ્યારે સૂતા હતા ત્યારે આપણી ટ્રેન ઘણા બીજા બ્રિજીસ ઉપરથી પણ પાસ થઈ હતી. ફોર એક્ઝામ્પલ સાબરમતી, વત્રક, ધીસ આર ધ રિવર્સ, નેમ ઓફ રિવર્સ, સાબરમતી, વત્રક, મહીસાગર, વિશ્વામિત્રી એક્સેટ્રા. નાઉ બ્રિજ ઓફ તાપી નિયર સુરત વિલ કમ, ડોન્ટ મિસ ટુ સી ઇટ. હવે તાપી ઉપરનો બ્રિજ, તાપી રિવર છે એની ઉપરનો બ્રિજ આવશે જ્યારે સુરત આવશે ત્યારે, સો ડોન્ટ મિસ ટુ સી ઇટ. It was delightful to see the scene outside the windows. Field full of green crops were visible near river banks area. એટલે કે બહારનો જે નજારો જોવાની એકદમ મજા આવતી હતી. ઓકે, ઇટ વોઝ અ હેપી એન્ડ ડિલાઇટફુલ એન્ડ દે સો અ ફિલ્ડ ફૂલ ઓફ ગ્રીન ક્રોપ્સ, એટલે કે એમને ચારેય બાજુ ગ્રીનરી જોવા મળી હતી. ઇન સમ ફિલ્ડ there was farming of bananas. Green trees are seen all around. The breeze was very cool. Okay, so they found field of bananas and some green trees seen all around, and the breeze was very cool. એટલે કે ઠંડો પવન ટ્રેનની વિન્ડોમાંથી આવતો હતો. ઓકે એવરીવન, I had never experienced this type of cool breeze in ગાંધીધામ. એટલે કે ગાંધીધામમાં આવો ઠંડો પવન કોઈ દિવસ ફીલ કર્યો નથી. We were busy in observing the scenes and when mama called on my mother's mobile. અમે સિનરી જોવામાં બિઝી હતા અને ત્યાં જ અમારા મામાનો મમ્મીમાં ફોન આવ્યો. He was coming to railway station to pick up, so my mother told that our train was 2 hours late and we will reach at 10:25 instead of 8:25. એટલે કે પછી મમ્મીએ શું કીધું કે અમારી ટ્રેન ઓલરેડી 2 hours લેટ છે. ઓકે, સો you don't come at 8:25, you come at 10:25 because ટ્રેન વાપી 10:25 પહોંચવાની હતી. The reason is what? We all know Riya's train got late by 2 hours. એટલે મમ્મીએ મામાને ઇન્ફોર્મ કર્યું કે તમે 8:25ના ના આવતા, બિકોઝ 8:25ના ટાઈમે ટ્રેન નહીં આવે, ઇટ વિલ કમ એટ 10:25. Okay, so we are going to continue this next time when we are going to meet. What happens next time? Let's see it. Till then, bye bye and have a nice time.